Es un animal que... Tres, dos, uno, tiempo. Con tu cráneo brindo. Ya sabían antes de empezar que yo soy el único distinto y sobre todo cuando hablamos de ritmo. ¿No lo ves? Llevo toda la tarde esperando un rival digno. Y no aparece en la realidad, compadre. Se de sobra lo que hago en esta tarde. Como freestyler eres espectacular. Qué lástima que sean batallas de sangre. Te lo juro de verdad y no me mola. Pero Vadillo, tu estilo se mejora. Pero se de sobra que las piernas te tiemblan y te acojonas cuando manejas poco en mi zona. Estás en tu zona de confort, yo con el gancho en on. ¿Y tu off está fuera o no? Lo sabíamos antes de empezar. Suena el timbre pero no en mi reloj. Entonces no desperté. Quedaban más golpes, me cargo al torpe. La es diferente, entonces estoy dentro de tu propio horizonte, buscando un cuándo, un porqué, yo en tu dónde. Estoy detrás de Mahoma, desde entonces a mí me persigue el monte. ¿No decían que eran los mejores? ¡Ponte! ¡Tiempo! ¡Párenlo, Mar de Plata! ¿La has reiniciado? Carlos. Yo, máquina, hermana, hazle un ruido al Vadillo, me cago en la puta. Es un minuto, te lo escupo, se me hace 10 minutos como el mundo. A la vez que de los tiros retumbo, no hago surco, dejo la miga en el camino, pues si no me aburro. Así de claro, el burro sin la miel es un cazurro, que disparan pero no los nombro. Ellos, así de claro, lo hago en sigilo, para el que lo miro y para el que no socorro. Yo no pido auxilio, vienen detrás los míos sino. Yo, hermano, voy al casino y no me lo ahorro, lo gasto por si mañana no estoy vivo. Vivo y devoro lo que como, así soy yo. Ellos, cada vez que plasmo algo nuevo, me dicen vete para el cementerio y yo me siento vivo. ¿Qué hago? Yo, hermano, soy esclavo del destino y el destino está a mi lado. Yo no sé ni para cuál mirar cuando miro y cuando miro no sé lo que hago. Yo, a veces un suspiro es un esclavo de ti mismo y no puede amarrarlo, se va con los suspiros del viento y con sus hermanos. Yo, a veces se me va la pinza, no sé por qué, mi mente sí se desliza y cuando la clavo son arenas movedizas que me llevan para adentro y me dicen tal vez quizás. ¡Tiempo! Un aplauso. Cambio de base, 2-3. Ahora 2-3, empieza Vadillo, termina Jesús. ¿Me gusta esta base? Señores, vamos, chavales. Soy el alfa y omega, no sé si por qué te pregunto si te entera. Yo me parece que en el entre se entrena. Pregunto si has vallado con media y espinillera paralela. Así te pregunto para el escudo desprotejo, por si me dan el pecho o un pecho. Yo atento al movimiento, lo muevo lento, por si acaso lo caso en momentos. Tú rapeando como Britney Spears, entonces yo sin casco, Simoncelli Boxing. Yo no me hablo de darle, manejo los pies de paso, payaso, te di un repaso, tonti. Si era fácil darle, es impactante. ¿Ya entiendes que no tengo contrincante? Solo tengo un chaval al que tirarte y las ganas que le pongan lo que me hace lo impactante. Decían que era fácil darle, pero no es tan fácil cuando no hay un guante y un contrincante decente. Me ponen 20 y ninguno se pone delante. A la hora del cante no son elocuentes, me dicen 20 son para dar el cante. Afluente, tiro desde el puente, resulta ser marte. La verdad que no es de espanto, me ha encantado lo que dice del canto. Entre yo no solo escucho llanto, me ves como 20, no sabía que era para tanto. De verdad, es impactante. Fíjate si eres contradictorio a ti mismo, que ya sabía que estaba aquí delante. Que ya sabía que estaba aquí delante, que ni de burro no es transparente, ni tú tampoco, compadre. Así te lo digo y ajustable, no pienso cortarte, tan solo avisarte, por suerte. Hoy estudia de suerte, no sé si es Dios que te protege tu madre, compadre. Pero voy a darte muerte, y no con un caza, será con mi diente y sable. El burro no es transparente, es verdad. Y ahora te voy a explicar tu realidad. Cuando te quite el dinero te vas para ronda, chaval, y te transformas en asno preguntado. ¿Hemos llegado ya? De verdad.
Si es que no paro. Lo peor de todo que sigo demostrando ser el mejor y todos me consideran de malo. Yo te considero el mejor, pues sí, maricón, te lo digo yo, que le mete duro como otro, no, que le ve lo puro que está en el podio. Obvio que le meto con mi monopolio, es un odio de rap que lo muestran todo. Maricones, esto tóxico, y ahora me voy para la ronda para gastarme con un alcohólico. Alcohólico, es impactante, ya no quiero tirarte. Hablas del podio, lo voy a transformar en un suelo liso para que solo pueda estar el que tenga aguante. En ese momento los escalones solo serán parte de las líneas de mis renglones. Hay caída libre solo con mi voz y estos bastones. Tiempo. ¡Anda, re loco, guacho! Un grito para Marillo, hombre. Viene de ronda.